Esta semana, en Primeros Pasos en Mac, vamos a mostraros una tarea de mantenimiento para tener el sistema operativo como el primer día. Reparar permisos es una tarea básica. Los permisos de los archivos y documentos serán de lectura, escritura y de ejecución. Vamos a poder encontrar estos permisos si entramos en información de cualquier archivo y carpeta. Hacemos clic derecho, obtener información y vemos cómo en el apartado inferior, en la parte inferior de esta ventana que nos aparece, vamos a ver quién puede leer, escribir y los privilegios que tienen. Estos son los permisos que tienen todos los documentos y todos los archivos que tenemos alojados en el disco duro. Cuando llevamos mucho tiempo trabajando con ellos, puede que estos permisos entren en conflicto y por ello nuestro Mac tenga un rendimiento más lento o notemos que algo no está funcionando como debe. Para ello vamos a repararlos y os vamos a mostrar cómo el propio Mac tiene una herramienta en utilidad de discos para facilitarnos la tarea y hacerlo en un momento y tener nuestro Mac a punto como siempre. Para ello solo tenemos que entrar en Aplicaciones, abrimos una ventana del Finder, buscamos la carpeta de aplicaciones y dentro de las aplicaciones tenemos que buscar Utilidades. Vamos navegando por toda la carpeta, encontramos Utilidades, desplegamos y vemos cómo nos aparece un listado con todas las que nos ofrece el sistema operativo. Nos vamos a centrar, como decimos, en utilidad de discos. Hacemos un doble clic, la aplicación va a comenzar a funcionar y va a mostrarnos el disco duro. Si tuviéramos un pendrive, pues nos mostraría el pendrive también, pero bueno, en este caso tenemos solamente el disco duro, además de la unidad de SuperDrive, y vemos cómo si pulsamos ahí tenemos verificar y reparar los permisos del disco. Si notamos, como decimos, esta lentitud del sistema, simplemente tenemos que reparar los permisos del disco, él solo va a realizar toda la operación y dejará, como decimos, todos los permisos a punto para que el ordenador, nuestro Mac, funcione como el primer día. Esto es una tarea que es conveniente hacer cada mes y medio, 2 meses aproximadamente. Pero también tenemos programas de terceros, como es Onyx, que van a realizar estas tareas de mantenimiento y además van a ofrecernos un poquito más. Si buscamos Onyx, que podéis encontrar para descargar en nuestro apartado de software en k-twin.com, vemos cómo se va a cargar la aplicación y nos va a mostrar las diferentes opciones que nos ofrece. Nos va a pedir, si queremos que compruebe diferentes valores de arranque del ordenador, tendremos que introducir nuestra contraseña de administrador y automáticamente nos pondremos a verificar o a las tareas de mantenimiento como es la de la reparación de permisos que tenemos aquí. Tendríamos que dar a ejecutar y el programa nos ejecutaría la reconstrucción y la reparación de los permisos. También tendremos la opción de automatizar otras tareas, no solo dar a reparar permisos, para que el propio programa Onyx realice toda la tarea de mantenimiento de nuestro Mac. Os emplazamos a seguir nuevos tutoriales y nuevos trucos en Primeros Pasos en Mac con KTwin, tanto en iTunes como en nuestra página web en k-twin.com. Un saludo.